Toi hás gorí Munnar fati, ehón Munnar fati de bena ere ki gorér, bol gorér. Alikin, Alikin biyaram aiccé mottor, Alikin dadar uté ga hárai hárai mottor, ehón Munnar fati neli giyói. Toi aró hóraf óiye né ela, kene to Alikin gom né ela, oinno fati gom to ela. Alikin accíl de honó hotá sára gúm zaile faijjé. Iya gúm odda nai sukor mazé. Iya sukor mazé gúm odda nai. Dadar uté duaror mazé mane lori cúra loi boi tákon. Ehón hálot añárar híkka endilla ói giyói. Onarar híkka to bor thánda óibo. Kiyá híkka fulice goillé, fulic zargói. Ehón Munnar fati golodde, buijjó né? Kene bode hálot abar aijja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, hás gorí añára kemp 2 eriya iyanor mazé ekkán gorí dullum ekká bec óbode dahá zar, kiyán hoilé, to onora zikká kemp asé, dóro kemp 18, kemp 17, kemp 11, kemp 12, kemp 5, kemp 6, ei ki dikká dullume du no lager. Añára kemp 2 mazé ekkán ar hókumotor ó oinno fatir ó ekkán ar zullum beci ówa lage, kiyólla hoilé. Toi ere de asé, ehón Alikin ekkán gorí nizam baijjé mottor, ehón Munnar fati ki gorér goi? Ehón Munnar fati ere golér goi. Toi raitta ere fara diya bólte fara walare baijjar. Munnar fati goli are. Toi ehón mane ki moj gúm zai no fare raitor dine. Kiyá tóile age to Alikin accíl, Alikin lla bóli gúm zaile faijjílam. Te ehón Alikin to mazé ga sori giyé goi. Ehón Munnar fati goli goi, Munnar fati goli ere raitta bollok fara din, mane mazi ókkolor andare, siyasir andare din fara der. Ítarare baijjai di zargoi Munnar fati. Te oinno manúic lop faile oinno manúic mari zargoi. Kene óde ekkán gorí buzi sinti faron né onora bái ende. Hás gorí añárar kemp 2 mazé ekkán hala basa cúndor nai. Ekká dua goríba deri fottekko bái ende. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thík asé, thík asé. Giya hoilam de, añí goto furu masó lagilam né. Masó lagi de re. Ó bái, saidde fiskot tiskot loi. Hizete mojjut. Añárer, añár dikito. Dikí de daibar de dibe ki fati? Ei beri de Munnar fati de dila añára tai buli diye. Añí de sorkare kessú no gore ki, ar na de kessú no gore de. E hoide ya Allah dua, one naki no ya atti de fusal de de fati. Alhamdulillah, zor diye, cúkuriya.